Ambidance Complex B студиясы Мадина Бейсекеевамен бірге Лос-Анджелестегі әлемдегі үздік Millennium Dance комплексі жазғы лагерін ұсынады. Millennium Dance комплексте Бритни Спирс, Кристина Гилера, Бейонс, Дженнифер Лопес, Джастин Тимберлейк, Пидиди және Майкл Джексон деген жұлдыздарымен жұмыс істеген. Сіздерді әлемдік бишілерден би сабақтары, интернет шоу түсірілімі, ағылшын тілінен сабақтар, Лос-Анджелес экскурсиялар. Millennium Dance комплекс сертификаты күтеді.